Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimariyninchik. Ama suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa uqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqayrikichik kaynata chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan kay sábado revista semanal rimariyninchik chaykamullan riki wasichallaykiman llaqtachallaykiman kay redes sociales plataformas digitales chaymanta riki radio online nisqantakama. Bien, wawqillaykuna panichallaykuna achka willakuy kachkan punta qallariypiqa kay sasachakuymanta riki rimarisunchik riki kay chusqa pachakuy ñaqam wawqillaykuna pallaykuna taspiykullawanchik riki kay Huamanga llaqtataqa alli allinta riki 4 punto 2 grados ninchu wawqillaykuna pallaykuna pasakurqa riki kay Huamanga lawpi kay ñuqanchik lawpi kay sábado 1 de junio 4 grados nisqanqa allinsi porque ari Instituto Geofísico imaynatataq niwanchik Instituto Geofísico ninriki aynataq chay a ver, ¿dónde está el Instituto Geofísico? Huklawmantaq yaykurun kay pachakuyutam tapuchkanchikqa riki maypi ninmi kay según plataforma del estado wawqillaykuna pallaykuna 4.2 grados de esta escala de Richter ninmi 4, 4, mana 4.2, 4 grados de escala de Richter. Kaypi kay Infobae nin kaynata riki kay cinturón de fuego nisqansi riki kuyupakuchkan wawqillaykuna pallaykuna chaysi kunan sábado punchawta kay Ayacucho llaqtata riki kay Huamanga capital departamento Ayacucho nisqanta taspiykullawanchik sismólogo nacional del Instituto Geofísico de Perú Censis paykuna riki qhawariykullachkarqaku más o menos 9:16 hora local a 22 kilómetros sureste de Ayacucho, intensidad de 2.3, latitud 13.24, 74.48 grados, rango magnitud menores 4 grados amarillo. Bueno, chaykunataqa entendikuchu ñuqanchikqa riki mana chaykunataqa entendikullanchikchu ima ninan kakunpas, pero entendichimusaykichik chaypaq kachkanchik kaypi ari ñaqa justo ñuqapas altospitaq kachkarqani chayraqa kay Huamanga llaqtata, Winchu llaqtata, kay Ticllas llaqtata allinta taspiykullawanchik riki. Hinaptin chaytam kay tupuspan riki nichkan kay gradonkunamanta riki y chayta tupachichkanku imaynanpitaq kay pachakuyu pasakurun astawanqa kay ñuqanchik tarikuchkanchik kay cinturón de fuego pacífico nisqan hawanpi riki. Imataq chay cinturón de fuego pacífico? Kay océano Pacífico nisqan riki kay continente Asia, Australia, chaynataq kay América nisqan, tanto América Norte, Centro, Sur, chaywan tupanakuchkan riki. Entonces chaysi kay océano Atlántico kachkan huk allpa hawanpi. Manachun cartonkunata riki pisaruspa churaparunchik huk pedazo cartón kay lawpi, huk pedazo cartón chawpipi, huk pedazo cartón huk lawninpi, anchayna riki kay pacha. Chaynata ninku. Chay riki kachkan chay placas tectónicas nisqan iman chay manachu. Huk cartonwan tupanachispayki patanaruptikiqa anchaypam sutin chay placas tectónicas. Ya, cartonllawan facilta tupachisunchik. Kay Cinturón Fuego Pacífico nisqanqa tupachkan Argentina, Chile, Perú, Ecuador, Colombia, Panamá, Costa Rica, chaynataq Islas Aleutianas, Baja Costas, Islas de Rusia, Japón, Taiwán, Filipinas, Indonesia, Malasia, Timor Oriental, Brunei, Singapur, Papúa Nueva Guinea, Islas Salomón, Toga, Tuvalua y Nueva Zelanda. Chay llaqtakunam islakuna ninqa mayor parte chay cinturón de fuego del Pacífico nisqan hawanpi tarikuchkanchik. Justo chay cinturón del fuego imaynanpi kay wiqa watakuna hinaya riki muyurichkan. Chawpipiñataq kay océano Pacífico nisqa. Y patankunapiñataq riki kay placas, kay ñuqanchik lawpi kachkan kay cinturón fuego del Pacífico como la placa Nazca. Placa Nazca hawanpi ñuqanchik kachkanchik, chaymi kay cordillera de los Andes altollay alto riki chay haqunakuspan sillanakuspan riki urqukunata rikurirachin riki. Pero mana kunanllachu sino queqa chay puntamanta riki. Chay ninku riki suchuchkansi kay allpa, kuyuchkansi, kuyupakuchkansi, purichkansi. Chaysi chay pachakuykunaqa riki. Turumichiykunpas, chukarunpas. Utaq riki nichkanchik patanarayachkan riki. Chay patanaraypipas rumi imapas qaqurukun riki. Anchaykunapis chay sismo nisqa pasamun wawqillaykuna panillaykuna. Bien, chayta yachananchik riki asllanpipas wawqichallay panichallay. Chaymanta riki kay cinturón de fuego del Pacífico nisqanpiqa o chayqa hayka tuputaqsi 40,000 kilómetros nisqan riki chayna muyuchkan kay océano Pacífico nisqanta. Chaynataq kachkan chay patanpi 452 volcankuna riki. Chaymi chay wakiqkunata incluso sutichachkanku supervolcanes. Kaqay kay ñuqanchik lawpipas volcán kanmi, Chupaq lawpipas kanmi volcán, kanmi waka Arequipa, Arequipapi kachkan chaqa volcán Misti, chay más volcankuna kachkan riki. Chay lindapiña Arequipawan Moquegua chaypipas kachkan volcán, chaypis manachu hayninpakuna husnirichkarqa rimanayta dejawanchu. Bueno, chay riki wawqillaykuna panillaykuna. Huk punchawtaqsi 31 de mayo qayna punchawta hina kay 1970 nisqanpi pasakunman kasqa kayna pachakuyu kay Santo Domingo de Yungay nisqanpi. Bueno, kayta alchaykusunchik imapaq chay un ratito, un ratito vamos a solucionar. Ahora sí. Entonces, wawqillaykuna panillaykuna nichkarqanchik riki kay 31 de mayo de 1970 watapi riki kay Ancash lawpi Yungay lawta chayna pachakuyu pasaruptin altumanta ripukaykamusqa riki kayna na chay alto quchakunamanta yaku hinaspan chay llaqtata paqwaychata chinkarachirqa chay tanto runa llaqtantin wañukullarqa riki aw chayta yuyachkankuraq waklawman chaymanta Limatapas pasarqa unay wataña hatun pachakuyu chay nichkanku cualquier momento pasanqa pachakuyu kay Ayacuchotapas pasanmanmi porque zona volcánica nisqanpis Ayacucho kachkanchik. A propósito kaymanta rimarispa wawqillaykuna pallaykuna algo algo ima niswantaq kay increíble niswanchu no sé imaman tupachiswanpas porque imaynanpi wawqichallay panchallay qayna punchaw karqa riki a nivel nacional kay pachakuyu yuyariy riki ya y hinaspa riki chay simulacro de sismo nisqanta ruwarirqanchik riki claro wakinkunaqa ni chakrapi kaqqa mitikunchikchu chaymanqa wakarayakunchik qhawakunchik asikuspanchik riki pero municipio Vinchos chayna municipio kay Huamangapi huk lawkunapi chay institucionkuna rurarqakum chay simulacrota hinaspanku practicarqaku imaynan kanman chay evacuación imaynan maymanmi ayqina chaykunata rurarqaku y chay pasakurqa justo chay video transmitisqaypas kachkanmi riki chay hatun pachakuyu pasakurqa bueno chay simulacrolla mana chiqapchu pero según chay reporte hina hatun pachakuyu pasakurqa más o menos ha sido entre 7 y 8 grados en escala Richter wañusqakuna karqa kirisqakuna karqa y chaykuna chay práctica hina karqa riki qayna punchaw y kunan practicaqkunaqa riki kunanqa seguramente este qawan qawanlla karankichik riki mientras mana practicaqkunañataq riki mancharisqallaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Imach kunkapi takyarun mana ñuqanchikchu rimananchikta bueno, estamos avanzando willakuykunawan riki. Bueno, chayñaqa pachakuymanta riki qhawarinchik. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna hamuchkanña riki Festival del Trueque kay pichqa punchaw junio killapi maypi astawanqa Huanta nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi riki churaykamullanku 5 de junio llaqtapa yachayninta hatun yaku yaku 2024 Festival del Trueque. Pikunataq kayta rurachkanku? Warmakuna wawqillaykuna pallaykuna. Warmakuna. Kay urachampi churasqa kachkan. Esta etapa la institución educativa Luis Cabero Bendezú de Huanta, institución educativa Lorenzo González Culuchaca, institución educativa Esmeralda de los Andes de Huanta, institución educativa Pedro Ruiz Gallo de Llochegua, riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chayna riki wawqichallay panichallay kay este kanqa riki kay hatun festival kay pichqa punchaw junio killapi. Ima punchawmanta tupamuchkan kay pichqa punchaw junio killa? Miércoles, miércoles. Chaypi warmakuna organizachkanku, mayna allintaq, pero mana sapallankuchu astawanqa riki yanapachkantaq riki APRO de Ayacucho nisqan riki wawqillaykuna panichallaykuna. APRO de Ayacucho nisqan chaynata riki yanapachkantaq o Municipalidad Provincial de Huanta. Paykunapa riki wawqichallay panichallay. Chayna chayna riki apakuchkan kay hatun actividad warmakuna organizachkanku. APRODEPA yanapasqan, chaynata Municipalidad Provincial Huantapa yanapasqan, tawa institución educativakuna riki chaypi tarikullachkanqa. Ñuqallaypas riyta munallachkani, permisallawanqakuchu imaynaya. Ojalá permisallawanmanku kay kay hatun huñunakuyman rinaypaq. También este wawqillaykuna pallaykuna chay nichkarqanchik riki aw kay hatun festival apakunqa. Chaynata riki pasarunña día de la papa o papanchikpa punchawnin papa papea Perú papallawan ñuqanchik peruanokuna kawsanchik llaqta runa astawanqa papam yaykun imamanpas ichaqa manachu nispa wawqichallaykuna panchallaykuna chay ukuta hablarunchik papa miki imachapipas ay pollo a la brasa papachayuq papita frita qunichi papachamanta qunichi puka picante papayuq habas tiqti o arvejas tiqti papayuq ima supachapas papayuq caldo qillu papayuq suma sumaq riki yanusqa o sunsuyachisqa Chayniki nichkarqanchik papayuq estamos rimapayamuwachkankutaqma pampachaykullachu. Entonces papa riki wawqillaykuna pallaykuna ima mikuyninchikpipas riki aw y papamanta rimaspaqa achkallay achka variedades de papa wawqichallay panichallay un montón de variedades de papa uf 4000 ninku huk lawpi 5000 ninku huk lawpi 6000 variedades chaynakuna a nivel Perú llaqtanchik kay ñuqanchik lawkunapi kachkan papakuna tukuy rikchaq papas, papas nativas nisqankuna araq papacha, araq papachapas achka clasicham aw especial papacha atuq papakunapas papakuna papakunaq wawqillaykuna pallaykuna purun papachakunas purun papachata apakamurqani illasqaymanta chakirachini mana yakuta tarichachkaptiypas chakirunman imamanta chakirapuwanpas mana chiki aw kay climanchik tupanchu chaynapichik. Bien, entonces ahí está, papea Perú, día de la papa. Papa miki imamanpas, papa lawankayna, papa. Carapulca, papa. Ima mikuymanman mana yaykunchu papa. Chay comidas criollas nisqankunaman riki yaykun yaqa llapanman aw hasta tallarinchapas papachayuq miskinmi, pero a veces tallarintaqa hinallataña qaychiykunchik riki aw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna rimarininchik. Bien, más rimari wawqillaykuna pallaykuna kaykunamanta rimachkanchik ima kunanñataq ya rimarisunchik yakumanta. Ña wawqillaykuna pallaykuna yakunchik privatizasqaña kanqa. Ña Congreso aprobaykunña privatización del agua nisqanta. Imaynataq kanqa chay a través de concesión. Chay rimaywanmiki kunanqa riki. Lliwllapi imanchiktapas kitawachkanchik chay concesión riqsinchikchu riki. Rantikusqam, regalasqam, anchaytam nispaqa riqsinchik. Pero rimaychakunata rikurichimunku mana entendinanchikkunata como chay concesión rimayta hinaspa chay concesión cuentowan riki. 10 watapaqmi, 20 watapaqmi, 40 watapaqmi quchkanchik llamkananpaq, llamkachinanpaq nispa. Gobierno quykarin hasta minakunatapas riki, hasta carreteratapas, kay carretera hasta concesionado chay Provías Nacional nisqan qapichkan chay y kay paqway ni mantenimientotapas qunchu. Lamar quchatapas igual concesión imapaq chay challwakunankupaq. Aw, hinaspataq, a ver, kay Andes lawkunapiqa urqunchikkunapas todo concesionasqa chay empresa minera nisqanman riki wawqichallay. Kay yaku privatizasqa kananpaq desde el Ministerio de Vivienda, Construcción y Saneamiento nisqanmanta wawqillaykuna pallaykuna proyecto leyta presentarqa kay mama Jania Pérez de Cuellar. Chaymiki hayninpa miércoles 29 de mayo nisqan punchawta pleno del Congreso ñariku wawqillaykuna pallaykuna aprobaykullan 84 votos nisqanwan chay proyectota. Chaysi kunanqa riki kay yakuta regalakunqaku riki, rantikuchkanchik nispataqma ninku, pero mana rantikunkuchu. Claro, qunkuchiki chaninta riki, tupunta. Pero regalaymi chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Tupullam tupun riki. Manamiki hina chanintachu. Tinqa hayninpa miércoles 29 de mayo nisqanta pleno de Congreso nichkarqanchik aprobaykullanña kay privatización del agua nisqanta. Kay mama Jania Pérez de Cuellar payriki como ministra de Vivienda, Construcción y Saneamiento chay proyecto leyta presentarqa. Hinatinqa ña pay kusisqaña kachkan incluso kaqaya proyectonchik aprobakuykun nispa. Ñuqa nirqaykichu wawqillaykuna pallaykuna pasaq programakunapi kay mama Boluarteqa lliwñam campesinotaqa rantikuruwanchik. Rantikusqañam kachkanchik. Poco a pocom llapa imanchikta kitawasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Poco a poco llapa kapuqninchiktapas apakunqaku. Hinatin mana imayuq quedasunchik. Kunan riki chay concesión minera nisqan quchkanku, kunanqa concesión del agua. Llapa yakunchikkunatan empresariokunaman regalanqa, empresariokunañataqmi tubuchaman churaykuspan, bueno, chakran chakran wasin wasinpas apanqakuchiki, pero ichaqa imata ruwanqaku rantikuwasunchik. Hasta vacayki, misiki, allquki, kuchiki, wallpayki, quyki upyasqanmantapas pagankim yakumanta. Kay privatización avanzasqanmi hina. Ñam Chilepiqa riki privatizasqaña yakuqa, Europapipas privatizasqan wawqillaykuna pallaykuna. Nichkantaq riki mama Janiaqa kay proyecto leyqa allinmi porque nishu nishutam pagarqanchik yakumanta kunanqa menosllaña pago kanqa, no creo. Qallaykuyllanpiqa quizapas menoslla kanqa chaymantaqa chay empresariokuna riki imapaqtaq imatapas paykuna adquirinku qullqi gananankupaq, mana as as huk iskay real huk iskay centavo gananankupaqchu, astawanqa waranqantin waranqantin qullqi ganakunankupaqmi wawqichallay panichallay. Chayna chaynam wawqichallay panichallay kachkan. Así que ya el agua de privatización del agua qallakuykunqaña porque ya está aprobado bajo concesión nisqan simiwan kay yakunchikkuna, ima pukyunchikkuna, mayunchikkuna, quchanchikkuna rantikunankupaq. Kunanqa kay nisunchik kay río Vinchos, río Cachi libriraqmiki, manam pipas dueñoyanraqchu. Rispa bañakawaq, purikuwaq, challwakuwaq, chay cercanpi yachaqkunam riki cuidaq tukunku riki aw. Pero normal chayqa riki aw. Llaqta ukunta pasasqanrayku o llaqta patanta pasasqanrayku riki waqaychaq tukunku. Ama challwaychu huklawman riy nispakuna harkakunku, nada más. Pero kunanqa quizás kay Río Vinchos o Río Cachi nisqantaqa llapantañapas dueñakuykunqaku, hinaptinqa hasta uywanchik bajanqa chayman upyaq, hinaptinpas kita imawasunchik chay granja hamuqkunamanpas ranti imakunqapas imaya kanqa, bueno, kaypiqa mana yachakunraqchu porque solamente kaypi nichkan riki ya se aprobó ya concesión del agua. Chay concesión del agua ña aprobakurunña. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna kaykunamanta rimaspaqa ña hamukuchkanña kay congresowan kay mama Boluartewan chay llapa transgénico mikuypas prohibidoraqmi karqa riki kay Perú suyunchikpiqa chaykuna tarpun. Pero ichaqa kunanqa ima kanqa astawanqa ñariki wawqillaykuna panichallaykuna chay semillas transgénicas nisqan yaykurimunqaña porque ña aprobachkankuña riki chaytapas pakan pakanlla mana chaykunataqa yachanchikchu wawqillaykuna pallaykuna campesino mana yachanchikchu. Kay congreso paqwayta tikramuchkan ña niniña ñam campesinoqa rantikusqaña poco a poco leykunatam qiwichaykamunqa hinaspa riki ñuqanchikpa imanchikkunatapas apakunankupaq imanchikkunatapas paykuna qipikunankupaq o pimanpas regalakunankupaq riki aw chay concesión nisqanwan hinatinqa riki hasta comunidad campesinakunapas chinka imanqapascha pero mana kunanchallachu mana iskay kimsa punchawllapichu sino poco a poco wawqillaykuna pallaykuna kaqay chay yakupas aw chay concesión nisqan poco a poco implementakunqa ña qhawachkankuña mayqinkunas chay yakukunapas ña rantikusqaña kanqa riki chaynata nin. Igual chay semillas transgénicas nisqanpas yayaykumunanñas kunan kay tiempokunapi sachakuy kasqanrayku. Pero chay semillas transgénicas nisqanmanta rimaspaqa wawqillaykuna pallaykuna imataq pasakunqa chayqa riki dueñoyuqmi chay semillas transgénicas. Kay trigopas, sarapas, papapas, ima kawsaypas chay ukuchanpi kachkan chay empresapa chay fabricapa sutin ya chaynata ninku. Pero mana ñuqanchikqa kay ñawillawanqa qhawaswanchikchu ni chay larga vista chay microscopio chaykunawan mana qhawaswanchikchu chayta qhawanku especial maquinallawan riki aw hinatinsi chayqa dueñoyuq chaysi riki chay semillas transgénicas nisqanta ruruchinapaqqa chinkachinanchik punta muhunchikkunata icha kikillan chinkanqa porque sisachantakama chay polen nin riki aw chayta manachu llapa uruchakuna abejachakuna apakachan chakichanpi anchaywan riki plantanchikkunata lliw contaminarunqa hinatin plantanchikkunaqa pertenecenqaña chay hatun laboratorios como Monsanto, Bayer paykunamanña riki aw. Entonces paykunamanta rantinayki. Kunanqa riki ima muhuchatapas o muyachatapas ima rikchaq kawsaytapas waqaychakuspanchikmi tarpuchakuchkanchik riki aw. Chay biodiversidad nisqanta, chay papas nativas, variedades de papas nativas nisqankunata aw. Y mana pipas chaytaqa riki harkakuwanchikchu cada uno munasqanchikmi hina. Pero ichaqa kay semillas transgénicas nisqan qallakuykuptinqa prohibido kanqa taqikuy ruruchinayki hina solamente mikunaykipaq chayllataq guardanayki rantikuspaqa rantikunayki pues mana churarayachiwaqchu nisunchik ya kunan churanki riki aw muhunta chay muyachankunata akllaykuspa wataman tarpunaykipaq riki aw hamuchkanña kay siembra grande septiembre, octubre anchaypi tarpunanchikpaq pero prohibido chay kanqa. Imaynataq prohibunqa kay policiankuna riki batidas nisqankunata ruwamunqa chaypi riki waqaychasqayki taqikusqaykitaqa musyarunqa maypi chaypi pakarayatinpas hinaspa riki pagachiwasun multachiwasun wawqillaykuna. Está prohibido almacenar para semilla los semillas o semilleros o productos transgénicos wawqillaykuna. Prohibido chayqa. Ya imanasqa porque chay musanto chay bayri chaykuna munan riki chay muhuchankuna muyuchankunataqa kikinmanta rantinanchikta. Kikinmanta rantinanchik sapa tarpuypaq mana rantiruspayki churarayachikuwaqchu. Claro, kunankunaqa quizá chaqrusqachapas kachkan ima kawsayninchikpas churachkanchikraq, mana pipas controlawachkanchikchu, pero qipa punchawtaqa control anchacha ancha ancham kanqa nispa nichkanku kaykunamanta. Imaypitaq chaykunamanta rimachkan? Ah, chayta rimachkan kay Agenda 2030 nisqanpimi kaw, Agenda desde el 2020 hasta 2030 ninanmi. Ña kachkanchik 2025, pichqa 24, 25 nichkani. 24, aunque ya 2025 paqariki suqta killañam faltan. Pero igual, ña kachkanchikña riki, aw. Waqta waqtallanpiña, chayramunqa 2025. Kutinqa yaqa haykallanta pichqa watallaña kanqa 30man chayananchik. O sea, año 30man chayananchikpaq ya. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Así están las cosas, chaynam kachkan llaqta runapaq. Ni chaytaq cuentatapas qukuchkanchikchu. A ver, pitaq yachanki de que ña aprobasqaña kachkan kay privatización del agua. Pipas yachanchu, ni publicasqapaschu. Huk iskay publicaykamunku diario oficial peruano nisqanpi, huk wak iskay repitikacharinku, chayllapi quedaron. Mana yuyaymanay kanchu kaykunamanta. Pero chay leykunaqa rurasqa kachkan cumplichinapaq y cualquier momento riki kay un gobierno cumpliykarachimunqa riki policiankunawan chay bateakunata traykamunqa. A ver, pikunata waqaychachkan. Eso no es para almacenaje, es solamente para este consumo. Mana una una churayachinapaq, sino asllanpi churachaykuna astawanqa mikupa mikuna gastanapaqsi riki. Mientras punta abuelonchikkunapas saqiwasqanchikñataqmiki chay muyachankunata, semillachankunata akllaykuspa waqaychaykunchik ya, bueno kayqa rakisqaña. Chay wakiqñataq mikunapaq, rantikunapaq, imapaqpas, hasta kuchipaqpas. Claro, kuchipaq nichkanchik manam riki pinqaspachu, astawanqa riki kuchichapas mikuchantaqmi riki. Chicharroncha mikuchananchikpaq riki. Entonces chayna riki wawqichallay, panichallay, kay willakuykuna riki puririllachkan kay rimariyninchik nisqan programa ninchikpa, chaynataq riki kay redes sociales y plataformas digitales nisqanpipas. Ñataq no sé imachus pasarulawan, sinapas yanqa atacaykullawasqa. Ñam ñam pasarachkanchik. Chaymi kachkan campesino, chaykunamanta ni cuentata qukuchkanchikchu. Qunqayta qawanchikpi o empresa yaykuykamuspa paga tanto. Empresawan solución karunqa. Mana estadowanñachu. Porque estadoqa ninqa riki chay empresawanmi chayta solucionanaykichik. Yaku pisinqa, yaku faltanqa, ya empresawanña. Ay, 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 wawqillaykuna, panillaykuna, kayna punchawkunamanmá chayaykullachkanchik. Ima nillankitaq qamqa wawqichallay, panichallay kaykunamanta uyarillaspayki. Bien, más rimari, más rimari wawqichallay, panichallay. Bueno, kay partichamanta tukunapaq ampliachaykusunchik rikaw. Cualquier momento wawqillaykuna, panillaykuna, más leykuna riki lluqsirimunqa. Campesino runakuna chinkanapaq riki. Llaqta runakuna chinkanapaq. Chaynata nichkanku cualquier momento chayqa pasakunqa, así que qurmantama sayapakuna nispataq riki ninku riki porque mana a veces ñuqanchikkunapas qurmantaqa sayapakuyta atichkanchikchu. Chaqaya imakunapas kachkan ruranakuna y bueno, mana riki kunanqa ancha minkanakunchikñachu riki manaña chaykunapas kakullanñachu porque ñan riki Paqway, paqway, perdisqa riki wawqichallay, panichallay. Bien, más rimari, más rimari kay programallanchikpi. Rimarininchik, revista semanal. Kunanñataq yaki kay mama Keikomanta riki rimaysunchik, paytamiki ña tayta Domingo Pérez, fiscal de la bueno, fiscalía riki llamkan rikaw por tema de cócteles. Kay tayta fiscal José Domingo Pérez paysi kunan mañachkan kay mama Keiko amaña purikunanpaq rikaw prohibisqa kachun, amaña maytapas lluqsichunñachu porque chay autorizacionninqa kachkanyá rikaw como tayta maymanpas chaymanpas pusakachakunanpaq, pero astawanqa kunankamas mana rikurimunchu nispataq ninku wawqichalay panchallay. Kunan riki ojalaya, ojalaya, ojalaya riki. Bueno, uskurimanta rimasunchik chay chay wiraqochas pakakuna. Bueno, kanchik riki kunansi kay Domingo Pérez mana kunan punchawchu sino qayninparaq mañaykullan prisión preventiva mama Keikota. Mama Keiko riki prisión preventivayuqña kanqa. Imaynanpi porque mana allintas portakun riki chayraykus mejor ya riki ukumanña kutiykallasunchik nispa tiyan-tiyanakullachkanku riki wawqichalay panichalay, pero ña kaypiqa documentadamente documentadamente riki wawqillaykuna pallaykuna imapas kay mama Keikopa contranpi kaqkunaqa. Así están las cosas. Así están las cosas. Bien, wawqichalay panichalay, ñuqamantaqa allinmi tiyanman uchku wasipi riki mama Keiko riki ima nichkantaq astawanqa kay mama Keiko riki como jefa tukuspan chaqwachkan riki kay parte partinkunata kay ingenieropa rurakusqanta riki astawanqa bueno, kaypi nichkarqanchik este huklawmanña pasarusqanchik nichkarqanchik kay tayta Domingo Pérez ña solicitaykunña kay prisión preventiva nisqan mama Keikota imaynanpi porque paysi riki purikuyta munan y chaynataq malta portakun niku wawqillaykuna panichallaykuna chaymanta riki por tema de caso de los cócteles. Mama ñuqaqa kallpayuq kakuni nispachiki wawqichallay panichallay mama Keikoqa mana kasukachanchu mana riyta munanchu mana carcelachikuyta munanchu chaypaq abogadonkunapas riki listochallaña suyakullachkan listo listoychallaña suyakullachkan uchku wasi kay mama Keiko Fujimori uchku wasipi tiyakuchakuykunanpaq. Chayna kachkan kaypi qawachkanchik achka motociclistakunata achka a ver, a ver, a ver si ahí tenemos un video, pero bueno, chaymantaña chaykunamanta rimarisunchik riki. Entonces lo más importante wawqillaykuna paykuna mama Keiko riki mana allin portakuyman yaykuchkan nichkanku riki. Chaynata riki mas rimari, a ver imapaqtaq kay rimari, a ver, a ver, a ver. Urachantaña qhawaykusunchik mama Keikota dejasunchikña, a ver, ahí creo. Manataq cambiakuyta munanchu. Bueno, cañete. Bueno, chay noticias políticas nisqanta dejachaykuspa ya illarisunchik wak Cañete lawman chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna huk trailer wichiykun hinaspa tuqyarullanman kasqa wak Cañete lawpi kay kilómetro 149 Panamericana Sur Cañete chay especial kan especial kan maychay chinkan Bien, wawqillaykuna pallaykuna, kaypi nichkaniki kay tallersi wichiykusqa hinaspapas tuqyarusqaraqtaq riki aw nishutachiki takachakurullarqa riki chay kunan a ver señor chofer markachkan pisichankunata allichanalla allicharunqachik. Bien, nichkarqanchik riki Cañete lawpi wawqillaykuna pallaykuna kay Panamericana Sur nisqanpi chay trailer qaqata wichirukuykusqa riki. Chaymanta riki llaqta runakuna chayanku hinaspa autoridadkunapas chayanku chay labores de rescate nisqan ruranankupaq. Riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaymantataq rimarisunchik kay movimientos regionales chayman kay tupaykachisunchik kay lawta riki. Un movimiento regional manachu yachanki nispa ninapaq hina, pero mana chay yachaywanchu, mana allin yachaywanchu riki. Ahí tienes tu certificado de infantería. A ver, a ver, si no, y certificado de infantería. Bueno, entonces chayna riki wawqichalay panichalay. Bien, kunanñataq ya kunanñataq no sé maylawmanña chayaykulanchik willakuymanpas. Congreso riki, Congreso wawqillaykuna pallaykuna chinkarachinña riki movimientos regionales nisqanta manaña kanñachu. Ya, kay hamuq elección 2026 manaña kanqañachu movimientos regionales, pero ichaqa legalmente qillqakuchkarqaku movimientos regionales tramitinkuta rurakuspanku chay procesopi kachkarqa rikaw. Chaykunachu suspendikuykunqa imaynaraq haykaynaraq, porque kaypi Congreso kay movimientos regionales nisqanta chinkarachispaqa imatas munan chaypaqmi riki kay tanto tanto partidos políticos nisqankuna formakurullanku riki Limapi chay Jurado Nacional de Elecciones nisqanman qillqakuspanku rikaw. Yaqañam 30 yaykuchkanpas yaqa llapachanqa wawqillaykuna pallaykuna. Achkallay achkañam kakuchkan partidos políticos riki. Partidos políticos nacionales ya, mana riki movimientos regionaleschu. Mientras movimientos regionales, según kay modificatoria ruwasqankumanqa ya no existe. Manan kanñachu movimientos regionales wawqillaykuna pallaykuna. Hayninpa rimarqanchikña chaymanta, no sé maykamaya riki kaykunata entenderqankichik o manachu kanpas. Manam existinñachu movimientos regionales kay huknin chay modificatoria nisqanman hinaqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaypa nisqanman hinaqa manas. Incluso ñawincharanchik riki, aquí está este del documento. Ajá, aquí está, ahí está. Ahí está chay, huklan pasado. Ahí está, kaypi kachkan riki. Vamos a ver un pedacito, ahí está. Artículo 35. A los ciudadanos pueden ejercer sus derechos individualmente o a través de partidos políticos de alcance nacional o alianzas entre estas conforme a ley. Tales partidos y alianzas concurren a la formación, a manifestación de voluntad popular, a su inscripción en el registro correspondiente los concede personalidad jurídica. Chayna nichkan rikaw. Tramitakunki hinaspaqa ya personalidad jurídicayuqña rikaw. Pero kaypi nichkan claro kay manañam kanñachu kay leyman hina movimientos regionales. Ya no existe wawqillaykuna kay panillaykuna, según esta nueva modificatoria. Aunque faltachkan la segunda votación, chaywan nichkankichik rikaw, faltachkanmi chay segunda votación nisqan riki. Chay nichkanchik imapiraq tukurullanqa nispa rikaw. Bien, wawqillaykuna, panillaykuna, kay uranmañataq 191 y chaynataq 194 nisqanqa riki rimachkan elección de gobernador, elección de alcaldes y sub kaypi nichkan alcaldes, chayñataq riki Congreso aprobakuykunña, bueno, manaña kaypichu, sino huk ima niswantaq chayta rimaypi niswanchik, claro, pues huk rimaypi niswan wawqillaykuna pallaykuna. manaña movimientos regionales kaptinqa piwanñataq rinqa candidatonchikkuna posiblemente riki fuerza mayor ninku rikaw hawanpi coronayuq rikaw más o menos eso dice pues wawqichallay panichallay. Bien, entonces ahí está los movimientos regionales chaymi nichkanku riki según kay willakuyman hina, aquí está, hay que parar en seco a este congreso mafioso nispa riki publicaykaramun kay La República nisqa. Imaynanpitaq chayta churaykamunchik astawanqa riki kay 1 de junio nisqantika movimientos regionales yaykuykullanku marcha nisqanman, chaymi kunanqa riki llapa ejército cuivanakuspa allquchapas qatikamunmi rikaw yacharuspaqa wakiqa manataqya. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, imapiya kay tukurunqa kay movimientos regionales como caso de Oscorima no va a tener partido. Pavel chaykunaqa a ver kay uranpi ima nichkantaq chay manta ya nichkan riki marchas convocan marcha de los cuatro suyos nichkan, convocan marchas regionales, convocan marchas hacia la capital, trae sus piedras huaracas piedras huaracas chay Dondón nisqan chay rikaw John Dondón. Hasta Dondonkunapas. Algo raro, tenemos ataque de tos, no sé, ojo peruanchik imachkanpas manam broncoqa imapas kanñachu, imaqa ojollañanqa peruanchik. Miles disculpa uqllakuna programa avanzananchikta dejawanchu rikaw. Nichkanchik kaypi marcha los cuatro suyus chaypiqa dondonkunapas tuqyarunqachá manachun chay 2023 pi 22 pi chay protestakunapi nirqa gobierno hasta chuñuta tariruspapas ese es un arma peligroso chaymi chay dondon nisparqa chaykunatapas rimarqakumiki. Pues imaynanpi chay dondonmanta rimachkanchik, porque marchapiqa gobiernoqa allinmi marchakuychik ya ninqachuma. Gobiernoqa riki llapa ejército llapa tropanta mandaykamunqa riki hinaspa ninqa bueno llapa tropa llapa ejército qamkuna riki chaykuna tukuy iskayta wañuykachimuychik ya mancharikuspanku ripunankupaq nispa rikaw. Entonces ahí está, hay protesta, kunan punchawpas kachkansi protesta Limapi de parte de los movimientos regionales. Kay Ayacuchopi riki achka movimientos regionalkunaqa, pero aunque kay últimopiqa chay vaya nisqanta pasarun riki kimsalla rikaw. Agua, chay Wayllaqta, y chaynata riki chay Picucha, chaykuna riki. Candidatonchikkuna nichkarqanchik kay 2025 paqa rinqa solamente por partidos políticos, ya no por movimientos regionales. Hinatinqa kaypi según tapuchakusqaymi hina mana munankuchu chayta riki jefekuna rikaw, jefes de las tierras. Chayna riki wawqillaykuna anchallaykuna kachkan va a haber marchas, contramarchas nispataq nichkanku riki. Habrá más reformas nichkankutaq riki Bien, wawqillaykuna pallaykuna Estamos viendo algo y bueno, nichkarqanchik riki kay movimientos regionales chinkaptinqa manaña riki kay a nivel local kanñachu kanqañachu organizaciones rikaw manaña chay trafa kanqañachu Lima llataña kasuna kanqa rikaw Lima decidinqa ya paymi rinqa payqa manam ya chayna chiki kanqa huchallaykuna panchallaykuna. Bien, a ver, ima horañataq kachkan 21 con 12 chay chiki chay tardeykamusqanchik hina riki puñuychiñataq hapiwachkanchik rikaw. Entonces ahí está, los movimientos regionales están movilizándose, pero aschallaya kachkanku mastam riki ruwananku rikaw. Ahí están nuestros brigadistas, brigadistanchikkunaqa bueno, vamos, sábado kasqanrayku chikaw. Bien, entonces wawqillaykuna pallaykuna estamos pasando a otro tema ya. Kaytaraq tukuchaykusunchik rikaw. Bien, ña suma sumaqtaña rimarinchik ampliamente, nichkarqanchik Limapi kachkan marchas, contra marchas nisqankuna. Kunan sábado Asociación de Movimientos Regionales nisqanpas nisqanpas riki chayaykaramun. Puntataqa ni chiritapas kasunachu kaq qasatapas lastatapas hawkam chawpipipas. Ahora ya no ya. Según kay rimarisqankuman hina accidentes achkanpi kakunqa rikaw hinaspapas ñaqa no sé may llaqtayuqcha kaypi wawqillaykuna pallaykuna mayqin llaqtayuqcha nichkanchik rikaw imaynanpi chayta rimachkanchik porque kay gobierno riki rantiypaq rantikuwachkanchik poco a poco kunanqa movimiento regionalninchiktapas chinkarachin yakunchiktapas cualquier momento privatizaykunqaña chayna imakuna kachkan no sé achka cosaskunachusmi qhiparichkan kay partepi riki wawqichallay panichallay. Así están las cosas, así están las cosas con los movimientos regionales. Bueno, huk willaymanñataq pasasunchik. Noticias internacionales paqarinpaña, paqarinpaña kunan kaykunata rimarichkanchik rikaw. Estamos haciendo comentario. A ver, duro golpe a la red criminal, mamallay mama. Kay los gallegos nisqankuna riki chay sutita churakuykuspa hasta videokunapipas lluqsirqa rikurikaw chay venezolanokuna chaykunatas kunanqa riki watucharullanku yarqallawanchikña mamallay mama puñuyñam chayqa. Watucharullanku kay los gallegos nisqanta paykuna dedicakurqa riki imaman extorsión, sicariato y trata de personas. Chaysi kay mega operativo nisqanta ruraykun riki Fiscalía y Policía Nacional Perú hinaspa riki taqwichakunku riki wawqichallay panichallay hinaspas kay San Martín de Porras, Tacna y Arequipa chaykunapi riki, o sea chay local cercankunapi chaykunamantas lliw contaminación. Pero a ver, pitaq tuputa qawachiwanchik ima caballo kaspapas fácil chakichaykuqta rikaw. Pero vamos a esperar a ver, bueno, ña siguisunchik porque mayutam chimpayta. Bien, nichkarqanchik kay sicariatokunamanta rikaw. Kay sicariatokuna rikaw wawqillaykuna pallaykuna dedicakun chay extorsión nisqanman, chay mana allin rurayman amiguchakunawan costumbrakuruspan. Estos gallegos eran pues unos delincuentes de alto vuelo, wawqillaykuna pallaykuna. venezolanokunaraqtaq rikaw llaqtanpichiki imallatapas mikumullanman. Y nos están diciendo que se comparta, ¿no? Bueno. Bien, nichkarqanchik kay gallegos nisqankuna qullqita riki mañakunku, hinaspapas kasqañachu. Nichkarqanchik riki, bueno, tukupachaykusunchikña kay gallegos nisqanmanta, mayna allintam kay policía ruraykullan y astawanqa riki a ver, a ver, a ver. Manam chay gallegosllachu kachkan riki chay secuestradores chaykunaqa. Bien. Huknin willakuymanñataq kaypi yaykusunchik, a ver qué dice aquí. Ejército, ejército su wawqillaykuna pallaykuna mantenimiento ruraypi ocupakullachkan helicópterokunata. Mana riki facilllallachu chay helicóptero allichaykachiy rikaw. Incluso nichkan riki kay helicóptero allichananchikpaqqa cuestanmi aw 20.3 millones de soles nisqansi empresata deben. Kaypi nichkan apoyo que desembolsó de 20.3 millones a la empresa panameña Bien, entonces ima qullqitaq chay mama Boluartemi chay qullqita hapiykarachirqa riki amam imatapas haykatapas hapillawankichikchu nispa hinaptinmi chayna color lluqsimuchkan. Ahí está, los ejércitos están dando mantenimiento a nuestros helicópteros. Chay Rusia luego chay huraqtaq. Chay horachanpichik mira chaykachisunchik. Ya está, listo. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, empresa panameña chaysi riki kay helicópterokunata allichaykachinqa de nacionalidad peruana. Ya. Ahí está. Más fotos no hay. Bien. Entonces, ima qullqitaq chay Boluartemiki hapiykarachirqa Fuerzas Armadas nisqanman, hospitalman, kay qullqi nispa rikaw. Chaywanñataq riki huk proyectota destinaron. Y tukuy imapas kunan proyectollawanña compraskunapas puntataqa manam necesariochu karqa riki chay proyectorakuna apakachay. Marri mari kay programa ñanchikpa wawqichalay panchalay, vamos a hablar más cositas. Estamos un poco interrumpiwachkanchik, interrumpiwachkanchik. Tenemos interrupciones. Chikraq, pero temakuna el proveedor de internet chaypis tapumachkantaq hinaptin chayri contestaspa pantarqarini rimaytapas allinchu internet kachkunan manachu nispa. También tenemos problemas de internet wawqichalay panchalay. Chaynata riki kaypi a ver tukupananchikpaq que así falta poquito nomaya. Oscorimamanta rimachaykusunchik. As rimayllapi. Pero manaraq Oscorimamanta rimachkaspa kay Junta Nacional Justicia riki tayta Fiscal Supremo Pablo Sánchez nisqanta suspendiykullan rikaw. Imapaq astawanqa riki manaña Fiscal Supremakuna chay votoman haypananpaqmiki kay Junta Nacionalñataq aprovechamuchkan waqtachanta wawqillaykuna pallaykuna como venganza política kaykunamanta rimayqa es amplio yaqa trabalengua hina huk rimana huk rimana porque es complejo wawqillaykuna pallaykuna. Junta Nacional Justicia riki ñam congresopa makinpiña riki. O manachu iskay miembrota riki harqurullanku hinaspa cambiarachinku y chay mana congresollachu riki chay ruraypi kanapaqqa, sino también ahí está el Tribunal Constitucional y wakiq institucionkunapas rikaw. Entonces chaykunawan riki kay congreso munasqankuta ruwakuyman yaykuykullanku. Y kay fiscal supremo kunas riki completo rikaw hinaspa votaykunkuña incluso kay mama incluso fiscal supremo kachkarqa kay mama Benavides rikaw paypaqpas votaykuspanku suspendiykurqaku anchaykunamanta riki kay fiscal riki huk cuentowan riki harqurullanku fiscal supremo Pablo Sánchez nisqanta. Ima nichkanku? An payqa iskay kimsa suelduyuqmi kasqa nispa. Chaynaqa riki iskay kimsa suelduyuq kaspan qullqisapa suspendiykusunya huknin sueldochallantapas nispa realidadqa ya eso es ya cuento chino ninkuchu chaynaña wawqillaykuna panichallaykuna. Es un poco complejo kay Junta Nacionalmanta rimayqa, fiscalkunamanta rimayqa. Ñaqa nisqaypinapas es un trabalengua, es un algo bueno, tayta Oscorima paytas riki congreso qayachichkan hinaptin payñataq mana rinchu kimsa kutikamaña hinaptin congresistakunañataq kunan piñasqaña kakuchkanku rikaw. Imataq chay tayta Oscorimaqa karqa mana contestamunanpaq nispa. Mana hamus willakunanpaq mana declarar ay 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 Oscorima. Oscorima tanto pachkan riki Comisión de Fiscalización del Congreso chaytataq aparichkan riki. A ver pitaq chay aparichkan mana sutinta riqsiykunchikchu. Bien, citaykun riki kay ma tayta Oscorimata rikaw por el tema los Rolex hamuyá willakuyá nispa payñataq mana kasukachanchu rikaw. Ay chayna kachkan. Y hayk'apikamay chayna kanqa kasukuq mana kasukuq porque kaypi chay qayachikuyman mana riptinsi congresistakuna rabianña imataq chay runaqa mana hamunanpaqqa apachikullata chayachimun chayqa kachkanmá nisparaq. Entonces todo un don Oscorima ñuqamantaq kay partipi niswan bueno kay tayta Oscorimaqa achikyarimun hinaptinqa como pasando electricidad nomás no ima piso kaptin utaq pirqapi kaptin chalalachinaraqmiki. Hayk'apikamay ayqin ayqin kanqa kay tayta Oscorima. Escaparonña riki kay punta cargachanmanta rikaw. Kay kamallachiki chay gobernador nacionalmanta riki rimanina kanqa rikaw o hamuchkanñachu chay. Bien, entonces kay partita tukunanchikpaq cambiotataq mas suyachkarqanchik, cambio kanchu. Tayta Oscorima rirunqachu imaynay porque chaypiq nichkan ya aunque sea watamuychikpas con tal que chayamunanpaq nispa riki publicarimun riki pero Oscorima qaritukuspa riki mana ni congresomanpas asuykullanchu riki chay Rolexkunamanta rimarinanpaq willakunanpaq chaykunapas kasqaya riki marayllaña machayllaña mana maraychu machayllaña wasikunapas. Rinqachu imayna kay Oscorima kay citasqan chay ñuqa tapukullani. Wakin ninku mana, wakin ninku arí rinqam, cumplinqam, Bueno, imaya hamuchkanpa rikaw. Ya, bien wawqillaykuna pallaykuna, kaynata riki tukupayninman chaykullanchik kay programanchikta con tayta Oscorima que no quiere ir al Congreso a declarar por tema de los Rolex. Ah, chay Rolex chakunamanta tapuwachkanki nispa riki, contestakuyta munanñachu. Pero ahí está, fotonkuna kachkan todo negativo llaqta piñachiq riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, ya. Ah, ripukullani, pasakullani, a ver si hay algo más aquí. Antes de que me vaya. A ver, a ver, a ver, ahí ya estamos. Bien, entonces, ahora estamos un poco wayrasqa, resfriado. Programatapas sumaqta atirunchikchu rikaw. Mucha interrupción también, WhatsApp qillqakumaspanchik interrumpiruwanchik llumpa llumpayta. Pero temas claves puntuales, papamanta rimarinchik, chay semilla transgénica nisqamanta rimarinchik, rimarinchik rikaw hatun tupunakuy kanqa riki el martes, a ver qué dice aquí, martes, no, miércoles, miércoles, ahí tenemos una actividad también. Ah, sí, miércoles tenemos también una actividad, warmakuna riki kay Huantalawpi, tanto Andes, Huanta, Puluchaka, Yunka paykuna riki muhu muyakuna hunakuyta riki practicanqaku rikaw, chay tupunakuyta nichik rimaypiqa rikaw. Van a practicar este lenguaje de los ancestros. Porque actividadkuna hamuchkan ankay junio killapiqa kunan yaykuykunchiktaq imamanmi hatun tarpuy punchawman chaynata riki Inti Raymi rikaw, Inti Raymi qallariykullanqaña chay actividades wawqillaykuna panchillaykuna. Ahora sí, nos vamos. Gracias por su sintonía. Resumen de wachaykunchik aschallata rikaw. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.